Iloilo Newsline. Magapangalagad na ang programa nga Iloilo Night Watch sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Gimaras Antique Aklan kapin syudad sang Bacolod kag Negros Occidental ilabi na sa sagwa sang pungsod. Ang ini nga programa magadala sa mga balita, impormasyon kag magasipad-sipad sa mga issues nga mangin patas ang presentasyon sa tanan kag mabatian sa Facebook page kag YouTube channel sang Iloilo Newsline. Ang Iloilo Night Watch mangin mata kag dulunggan sa mga listeners kag mga viewers kag ini mabatian halin las 8:30 sang gabi tubtob las 10 sang gabi. Mayong gabi banwa, mayong gabi sa aton nga mga listeners kag mga viewers, maulanon ang panahon sa syudad sa Iloilo. Nagbundak ang grabe kadamol sang ulan. Nagabaha ba ng iban nga mga dalanon sa mga kabaranggayan sa syudad sang Iloilo. Bangon tubig wala sa lutsan. So sa atong nga mga listeners kag mga viewers, hindi gid sagad sulay. Kay basibla magtimbuok naman ang mga infection masulod dason ng COVID-19. So halong-halong gid. Instead nga sakit ulo nyo lang, basi COVID ka mo, ilabi na kung may mga PhilHealth ka mo, basi disgrasya pa ka mo. So halong-halong gid. Sa atong nga mga listeners kag mga viewers, diraman sa kaumahan kadagatan kabukiran, Luzon, Visayas, Mindanao, sa 180 ka mga kabaranggayan sa syudad, kag 42 ka mga kabanwanan man sa probinsya sang Iloilo kag isang component na city, ang syudad sang Pasig. Mayong gabi sa inyong nga mga ka-newsline. Sa aton man nga mga listeners sa iban nga lugar sa abroad, kabay pa nga okay lang kamutanan, kag kabay pa nga mayo lang ang inyong dira nga sitwasyon. So standby, yara na sa atong nga linya si Engineer Farbs Rubin sang Pag-asa. Iloilo Newsline Weather Update. Engineer Farbs Rubin, sir, mayong gabi. Yes sir, mayong gabi sir. Kung na natin sa kanya sa Clamate. Ang mga itong latest weather update sa buong daw sa Thursday, May 26, 2022. Base sa itong latest analysis, ang Intertropical Convergence Zone at ng ITCC among nag-apekto sa Mindanao. Samtang kita diri sa Western Visayas, mag-alumon ang kalangitan, mayara sa posibilidad sa mga isolated nga mga pagulan-ulan, pag natin panag-uob, labi na sa buong kagabihon, dala sa mga local thunderstorms. Hina nga hangin halin sa dabagatlan ang mga ibabaw sa Western Visayas, sa diin makanay aton mga pagbalod sa kabagatan. Para sa itong forecast range of temperatures, yara sa 25 to 33 degrees Celsius, aton nga adlaw, nagtunog kaina alas 6:07 isang hapon, mabutlak buwas, alas 5:20 sa isang kaagahon. Kagamo ni aton latest weather update sa libre sa Iloilo Doppler Radar Station Pag-asa Visayas OST. Ako si Farbs Rubin, madamag. Engineer Farbs Rubin, posible nga dala na ini sa Intertropical Convergence Zone ang ining pagbundak sang ulan subong nga gabi. Well, sa karon ang ining mga pagulan-ulan natin experiencean, dala nila sa mga localized natin nga mga thunderstorm. Nga muni siya nga aton nga mga nabasagan nga sa mga nangliligan nga adlaw, nga kung sa diin mapaang ang aton adlaw, mapaang ang aga kag udto, pero once na maglabot sa hapon, mamat-amat build up ang mga galon kag posibilidad sa mga pagulan-ulan sa aton nga mga parte sang rehiyon ng Western Visayas. Amo gini, dire gid natin masugod ang trangkaso. Kaya sir, sa karon na babaylo-baylo sa timpo, kaya sa karon kung dapat maging alerto, ginta magaligmat mga hazards sa epekto na dala sa mga pagulan-ulan nga diri sa aton seguridad sa aton nga health. Tinday iban ni maghingo-hingo, Engineer Robin, laban-laban din na ni magwa sa ilabalay kay basib light charge plus COVID-19 eh. Wala lang sir, ang sakay mo gani. Engineer Farbs Rubin, sir, madamo nga salamat pagi diri sa Iloilo Newsline. Maayong gabi. Yes, thank you sir, na mayong gabi mas on. Iloilo Newsline Weather Update. Madamo nga salamat sa atong local Pag-asa, Engineer Farbs Rubin, ginadulong sa inyo ang information sa Pinang sa Flower Shop
Ang pinang sa flower shop na hamtang ini sa Isnart City proper kag ini ginapanagyahan nanday Mr. and Mrs. Cyril Tacosalmi. May ara sila nga mobile number 0920-825-6483, 0920-825-6483 kag 0916-786-8896, 0916-786-8896. Base kinanglan ka mo sa mabulak para sa inyong mga okasyon, kadtuin nyo lang da sa pinang sa flower shop. Ara lang sa kilid sang Los Filipinos Bakery kag sa tubang sang Berlin Pharmacy sa tabok lang na sang Iloilo Central Market. Sa mga gimaras non, sa mga taga-syudad, kadtuin nyo ang Pinang's Flower Shop. Kag base magbakal ka mo sang itlog nga preska ara sa Iger Farm sa Barangay Balibagan, Este Santa Barbara, Iloilo. Ang itlog sa Iger Farm mayadgid ikumparar sa iban. Pwede ka mo katawag ka mag-inquire dito sa ila 5230039, 5230039 o kon 0947-8564729, 0947-8564729. Pangitaan nyo lang si William o kon Josie Lagman. Ginadolong man sa inyo sa Panoy Barbershop nga nahamtang sa Poblacion Molo, Syudad sang Iloilo. Ang Panoy Barbershop ginapanagyan man ni Panoy Maluto. Kag subong man Cindy Sandy Store sa Rizal Palapala 1 City proper, ginapanagyan man ni Mr. and Mrs. Brian Nabuno, si Mama Ida Joy, no? Mo ginaga diriher permi kay si Sir Brian, kay wholesaler nga retailer mo ang Cindy Sandy Store ara sa Rizal Palapala uno kadtuin nyo bla kay masiling ka mong insakto gid man hambal ko. 28 minutos na nakaligad sa alas 9 sa aton nga mga headlines. BBM amat-amat na select sang mga matudtod o kon best people nga mangin economic team sa iya administration. Sa dugang nga informasyon President-elect Ferdinand Bongbong Marcos plano nga isuspend ang fuel excise tax, no? Para makabawi man ang mga tao nga hindi matamaan bla sa sige-sige nga pagsaka sa presyo sa petroleum products. So daw mo ning plano si President-elect kag sa dugang pagid nga balita plano man ni President-elect Ferdinand Marcos Jr. nga himuon na 20 pesos ang kilo sang bugas. Sabay pa no magbalik bla no ang presyo bla sang una kag mangin barato bla ang mga balaklon para nga mag-enjoy man hasta mga pamatanon. Kag puro lang ni BBM. Si President Duterte nagpangabay sa kay BBM nga kung mahimo patigayonon o kung padayonon ang kampanya kontra sa illegal nga droga. Ag mayara man karon nga ipabati kita nga press con ni Iloilo Governor Arthur Toto Defensor, may kangtanan sini sa ongoing man nga vaccination sa COVID kag sa anti-rabies no nga duging man sa probinsya astang dinggi no bang dinggi ni kasulumpaan gini kay nga na kung kamo makaagi ni sa inyo kabataan ba gasala ka kundi nga makadto mo kaga posible nga magataas man ang ila sining sweldo sa mga empleyado sa gobyerno. Standby kag may report man karon si Newsline na Danny Villases nagikan sa probinsya sang Guimaras kag Tingwanta nga base makakuha kita sang dugang impormasyon sa massacre dito sa South Texas no nga 21 na tanan tong mga nagkalamatay. Di makon mong 18 anyos ning suspect bit-bit itong pusil. Tingalahan nga paano siya nakakwire sang pusil ni nga bago lang siya nag-18 no bago lang siya nag-18 ang iban to mga kabataan makon mo grade 2 grade 3 grade 4 nagahilibion iban to nagahinapa may isa pa to nga honorol nakatawag lang sa 911 kag pagkatapos nabugtuan man siya sa ginawa. Di anon mo pa bina
kay hasta gani iloy ni sang suspect in tiro yaman. Hasta mga manunodlo. So amo ini ang pinaka grabing insidente no didto sa Texas may kang tanan sa pag armas nila, pag-acquire sang armas, tigaling ang iba niya, why nila ginagamit sinsakto? Niya, ang tunto ng 18 anyos niyambot kung ano nagsulod sa iya utok, base may bagangan nga nagsuoto, nagpinaniro siya sa mga inusinting nga mga kabataan. 31 minutos na nakaligad sa alas 9. Kaya former kagawad Jotay Abilia sa South San Jose mayang gabi, kaya Bibi Shalisa, okay. Family ko ara sa Antique. Hana kaganiway Iloilo. Sa maayo lang misyon ako ng Pinas. Nato sa South Korea, punto sila ni Mia Marquiliero to. No, kabay pang kilitan ay kamo ang gagawa okay lang kama. Shout out ya lang hasta sa kay BBM kay Vice President elect Sara Duterte. Kaya mo kuno ning boto ya mo. So sa iban pa nato nga mga lang ka-newsline, paliog lang padala sang inyong mga comments diri sa Iloilo Newsline kag sang inyong mga pa-shoutout kay ato nina nga pagabasahon. So standby, all units, standby man sa ato nga mga listeners. Hindi ka mo makalipat liog lang like, share and follow sa Facebook page sang Iloilo Newsline kag another platform ang Gimaras Newsline. Kag mayaraman YouTube channel Iloilo Newsline. So paliog lang subscribe ka mo da base magtingala ka mo nga may Gimaras kung may Iloilo o News Online may araman na dire man na di Japon pwede man kamo da katanaw kay nga cross post man na Japon da makit-an nyo man na da no so lihog lang pero dire kamo gid tutok sa Iloilo Newsline. 33 minutos na nakaligad sa alas 9. When we first arrived, we said we'd be more. And we were. We said we'd give you more. And we did. We even sourced 100% of our electricity from renewable energy, all while having the lowest rates in the country. But wait, no, that's not enough. This year, we're going to do more. But what does do more mean? It means more upgrades. More trees, more mangroves, more fingerlings, more crops, and more fruits. More of her, more of him, more of you, more of us, more of her, him, you, and us, making this world a better place for them. More power is going to do more, because with more power comes great sustainability. Health Complex. A health complex will rise complete with hospital, quarantine, isolation and dormitory facilities, and molecular laboratory, all in one location at Barangay San Pedro Molo. The 104-bed Level 2 hospital will have an intensive care unit and specialist doctors per DOH standards. Molecular laboratory. There's an urgent need for faster releasing of RT-PCR results to effectively and efficiently manage confirmed cases. With that, we converted the ALS building into a temporary COVID-19 molecular laboratory, hiring 34 medical technologists. Later on, the machines can be calibrated to test dengue and HIV. Contact tracing. We already trained 120 persons as contact tracers. The City Epidemiology and Surveillance Unit of the City Health Office is conducting aggressive contact tracing to locate all close contacts and manage confirmed cases efficiently and effectively. Patient transport.
6 ambulance units and 1 minibus are being used by the Iloilo City Emergency Response of the City Disaster Risk Reduction Management Office in transporting positive patients to healthcare or quarantine facilities. Modular Hospital. Iloilo City government and partners have started preparing additional beds for COVID-19 patients. This temporary hospital seeks to address the high health care utilization rate, considering the city-based facilities also cater to patients from 5 neighboring provinces in Panay Island. A 66-bed modular hospital, which is a 3-unit 22-bed per unit, will be built nearby Suoc quarantine facility. An additional 32 isolation beds will also be built in front of the existing one, also in Suoc. The isolation and quarantine facilities shall form part of the proposed hospital in collaboration with the Department of Health. Quarantine facilities. St. Therese Hospital, which has been non-operational for quite some time, has been lent for free and has been serving as a quarantine facility. This move is in preparation for possible increase in infections, which may be caused by the more contagious Delta variant. Iloilo City has put in place a total of 1,500 isolation beds, including close to 1,000 in government-run facilities and at least 500 private beds in various partner hotels in case of COVID-19 surge. These will cater to mild and moderate cases to give the already overwhelmed hospitals a breathing room. City-run facilities have provided lunch and dinner meals, medicines, vitamins, hygiene kits, and medical checkups. City Vax teams. The city's vaccination teams include city health office doctors, nurses, vaccinators, health workers, site managers, liga ng mga barangay, IT, PSTMO and PNP personnel, volunteers, and logistics team from the General Services Office. They target at least 10,000 vaccinations a day in the 5 identified mega sites: SM City, Robinson's Haro, Mega World Transport Hub, Central Philippine University, and Ateneo de Iloilo. They also conduct community-based vaccination in barangays identified as having low vaccination turnout. We have 28 medical officers or doctors, vaccinators composed of 51 nurses and 13 midwives, 16 nursing aides, 13 dentists, 303 assistants composed of BSPOs, health workers, health center staffs, and etc. Disinfection. City Health Office Sanitation Division disinfects city government offices that are locked down following confirmed cases, as well as national government agencies and establishments that request assistance. Volunteer fire brigades and Bureau of Fire Protection also help in disinfection. The threat of this pandemic has pushed the Iloilo City government to double its efforts in fighting the unseen enemy, without overlooking the usual health issues, problems, and concerns that need to be addressed. Let us continue to bring Iloilo City to the next level. 5, 6, 7, go! DJ Hello mga suki! Bukas na ang Sergeant Many Grocery kung sa diin makapamakal kamo kag makapangompra sang kinahanglanon sa sulod sang inyo balay. May baligya man sila para sa mga okasyon. Hindi na kamo kinahanglan magkadto sa banwa kag syudad. Gani ano pang ginaulat nyo? Bakal na! DJ Obet. Uswag spirit, we are continuously gearing up our services for the Ilonggos. Wheels for Inclusive Development and Good Governance is our roadmap in bringing our city to the next level. This 6th agenda platform composes welfare, health, education, environment, livelihood, and
sustainability. With our ardent desire of attaining inclusive progress and making more promising practices, we continue to address issues through different projects and initiatives that truly make our wheels on the go. Our planet needs more. More from me, more from you, more from all of us. Since we started, More Power has committed itself to bringing more to life. But what is more? As an electric distribution utility, we light up thousands of homes, businesses, and institutions. So that's where we started. Under our 5-year development plan for Iloilo City, we worked to rehabilitate and modernize the system. We conducted an overhaul of our distribution system by investing in state-of-the-art facilities. This made sure our system was more responsive on several levels. Repair and optimization of facilities to decrease power interruptions. Automated restoration to decrease downtime for 90% of these interruptions. A 24/7 response team present for the rest, and mobile substations to relieve overloading. These state-of-the-art technologies have a focus on sustainable practices, such as net metering services allowing consumers to export excess energy, cutting down their cost, and increasing the use of renewable energy. All of this while having 100% renewable sourcing from geothermal power plants and cutting electricity rates in half. This made sure that the energy we supplied was more reliable, more accessible, more sustainable, and more affordable. And we will continue to endeavor in incorporating renewable energy into our portfolio for the long term. Our services are only limited by our technology, and when we upgrade, we can bring more to your life. We partnered with LGUs to streamline the application process to make electricity more accessible to all of our consumers. We are not afraid to take on pilferage syndicates. We collaborated with the LGUs to convert these illegal connections to legal connections. Justice and fairness must be the standard. Through the streamlined process, paired with our efforts to apprehend pilferers and crack down on illegal connections, we have reformed the energy sector. Now those who were forced to live on illegal connections can now take pride in being legitimate consumers. We are also not ignorant of the crisis our city and consumers have been facing. We feel your struggle, and we are here with you as partners. And that's what gave birth to the Partners in Power Foundation. Through our foundation, we donated millions to help the city and its institutions fight against COVID with dedicated response teams assigned to major hospitals for rapid response to save lives. Beyond all this, we wanted to do more for our environment. In our first 2 years, we planted trees, mangroves, and released fingerlings. We have even adopted an entire mangrove park and supported a citywide endeavor for urban gardening. We also worked on what we could do more within our system. Our entire distribution system was made more sustainable by replacing every wooden pole and transformer with stronger and eco-friendly materials.
for every wooden pole we replaced, we committed to plant trees for each one of them. And you are a part of this too. 1,400 of us worked together to donate flower pots for bike lanes throughout Iloilo City, along with encouraging our workforce to bike to work. But still, there's so much more to be done. Our mission stays the same, to bring more to life. As long as we work together, we can do more, we can be more. GCash is finally an accredited third-party payment center of More Collect. Pwede na subong makabayad gamit ang GCash app sa inyong mga cellphones. Just open your GCash app and look for More Electric Power Corporation under Electric Utilities in the Pay Bills option. I-download ang GCash app for faster, safer, and easier ways to pay. Find more ways to pay sa aton mga accredited third-party payment centers para you have more time to do more and be more. Ginadulong man sa inyo sa Sweetie Boko Shake. Ang Sweetie Boko Shake namtang ini sa sulod sang Ceres Terminal sa Barangay Kamalig, Haro, siyudad sang Iloilo. At testingin nyo, kapuro ng abuko, puro man nga raw sugar, no? Ang ginagamit kag purified crush ice, no? Hindi sila nga powder, hindi sila nga magic sugar, no? Laway na. Tanawan nyo gid kung magbakal ka mong shake, tanawan nyo. Kay kung dira lang ya sa Sweetie Boko Shake sa Kamalig-Haro sa sulod sang Ceres Terminal, wala gid sang problema. Ginagarantiyahan tanan ina kamo. Kay nga gintimpla niya sang chemist. Sino to na? Nagpa-shoutout, Leo ko. Ang bago lang to. Sino to? Kay Rowan, Adjo. Alavi. Rovan Alavi Adjo. Thank you so much. Sa kay Mama Nancy Liada, kay Mad Chare Herrera, kay Sofia Aguirre. No, mayong gabi. Sa inyo nga tanan sa Bat 84 sa Manapla Elementary School, thank you so much sa inyo pagtanaw kag pagpamati. Ipabati ta sa inyo ang hinyo ni President Rodrigo Duterte sa kay BBM, no? Nga padayonon ang kampanya kontra sa illegal nga droga kung magpungko na siya nga presidente. Kaya ang illegal drugs among ginahalinan sa mga gumuntang, ginahalinan sa bulagay sa pamilya, pagwasak sa pamilya, hasta mga kriminalidad, na amo ini ang ginhalinan. Kay pareho na, kung way ka sang higopon nga siya bo, o kung hititonda, suyopon na bing, nga laya nga daon sa marijuana, may posibilidad nga magasulod ka sa holdapanay, sweetik, no? O kung sudlan mo hasta ang tumba patis o kung gun for hire. Para lang nga makakwarta ka. Ti kung why ining illegal drugs, laban-laban why man ini ang iban pa nga mga bisyo, no? Pagpang-hold up, why man ini. Dumduman nyo nagligad, nga nadula, tanan-tanan. Bangod nga nag-amat-amat, nga
neutralize ang mga drug personalities sa bilog nga pungsod. So dapat amuning sintruhan, no? Amuning sintruhan. Kay kung wala ini tanan-tanan wala ining bisyo, laban-laban way man sa kriminalidad o kung manubo ang krimen nga nagaluntad sa nagkalain-lain nga mga lugar. Yari si President-elect Ferdinand Bongbong Marcos sa hingyo ni President Rodrigo Duterte. Syndicate na sinimulan ko. Do it your own way. He really said that. Do it your own way. Palitan mo, gawin mo yung gusto, pero wag mong iiwanan yan dahil kawawa ang kabataan natin. Talagang nasisira ang mga buhay nila. So that I fully appreciate what he said, and of course the drug problem in the country continues to be a problem, and so we must continue to look that way. So in terms of the economy, the last time we spoke, he said they were discussing yung increase from 200 to 500 sa ayuda. So they were talking about it. He turns to me and said, sorry na lang kung ikaw yung susunod, uubusin ko yung pera, pero kailangan na talaga ng tao. So this is a cabinet meeting, sir? No, it was just a very casual discussion. But he was, si PRD, he likes to throw it out there to see how people react and to see if, how it should be changed. And I was just a bystander. I was just watching. And so that talagang tama rin naman siya. I don't think he had a choice. Na talagang kailangan pa rin ng tao, kawawa masyado. Si President-elect Ferdinand Bongbong Marcos, i-carry over ito ang hingyo ni President Rodrigo Duterte ang kampanya kontra sa illegal drugs. Kaya mo ini sana sining tana ang halinan sa mga gumuntang, halinan sa mga krimen, ang parte sa illegal drugs. Kaya kung lalong ka na sa illegal drugs, laban-laban, mahimo ka krimen, manghimulos ka, mangrape ka, mamatay ka, manghold up ka, no? Mga kabataan naton delikado. No? Te kung way namon gindesisyonan to sa una nga mag-awayon illegal drugs na himo ne. Waay guro galakat kas dalan guro sa mga barangay gatihin kay, no? Tama delikado. Kay bisan kabataan sa una, sa totoo lang prangka istorya, napulo tutub 12 anyos, kita namon niya mo. No? Kita namon niya gabaligya sa illegal drugs, gapanuktok sa salakyan, sir, pila imo, sir, baklon, sir, pila ka gramo, sir, tiyamakon nyo na. Ginimo sa mga tunto nga mga drug lord nga drug courier. Ha? Ginimo nila ginahimo nila runner. Ti kabay pa nga hindi na ni matabo. Hindi na ini masulit. Once nga masulit ini, may delikado nga aton pamilya ang aton kabataan. Makon nyo to sa una, diri sa syudad, 80% yung gabaton sa drug lord mo. No? Drug money. Nakipagsulod ni President Duterte, masig panghinaw sila. Masig panago sila daw. No? Masig pawala sila. Nga pa-abo-abo abi nga hindi mangali-abo lagaw man. Ha? Why sila balo nga napat-ina na guro sa mga tinawo man ni President Duterte ang ilang mga agtang. Di buenas lang kamo, ha? Kamo nga mga iban nga mga pulis nga wala ma-include to sa listahan ni President Duterte, no, nga why kamo mahibalan sang iya nga mga tinawo, kay kung nabalaan kamo, disgrasya gid, no? Ano bi kay iban nga team ni President Duterte, wen manamangkot mo. Kay laban-laban damo PNCO, kay may ara ya gani nga drug lord ga walking ga jogging,
ang patrol kararas punta gahulat gatulog-tulog ko no gali gahulat lang hatagan tag 5,000 tema kon mo na hatagan ibilin lang tapos kuwaon nila hindi mga tunto abi nila guro way sila maabot di abot na kamo dason makandak checkpoint tara mas tubang timakon mo na kay gali gahulat sang pahamham amo ni mga abilidad nila yamo abilidadan kung may mga krimen kung involved ang mga drug personalities gapakuno-kuno ang mga pulis nga amo ang nagakandak sa investigation kag nagresponde mo masiling silang tong tabo ti may suspect na balan man na nila sino suspect amo ina nga mga style kabay pa nga hindi na ni maliwat no kabay pa nga hindi maliwat may mga palatandaan ka na once nga ara ang drug lord naghimo may palatandaan ka na kay nga ginapangtandaan man namon sa una ginasulat sa notebook nga si amoni nga makitan sa amo sini nga insidente nga kung hindi amo ni matabo why sa may matabo nga mo sini kadako nga insidente why man siya kung amo ni nga mga daw suspect nga drug lord nga ara siya mabalaan nyo hasta nga apat yan ay nga street light ginapang off balaan na mo kung hindi kakbalo lipong kaya nga gusal binyo lang amo na mga estilo sang halin 2012 hasta mag 2000 na 2018 amo ina nga mga estilo nga ginahimo nila mayo lang gani kay nagdaog si President Duterte once nga wala nagdaog disgrasya gid mga kabataan ta pamilya ta disgrasya gid So among hinyo ni President Rodrigo Duterte kay President-elect Ferdinand Bongbong Marcos nga padayon. Ang ining impormasyon ginadulong man sa inyo sa Vitron Animal Clinic. Ang Vitron Animal Clinic na hamtang ini sa Barangay San Miguel Hordan, Guimaras, sa unhan lang San Dominica Funeral Parlor. Ginapanagyan ni Doc Ronnie Galia ang rehistrado nga veterinarian kag ara dira sa Barangay San Miguel o Conalibon, Hordan, Guimaras. At base nga nagapangita kamo sa mga isda nga preska ara sa pwesto ni Niji Matopas sa Cruising Patio Dueñas, Iloilo. Mangkot lang muna kung din pwesto ni Nijima o kung ni Digol. Pangitaan nyo lang. Kayo namin nagluto pagid. May mga okasyon ka mo, paluto ka mo ni Nijima. Wala gin sa problema. Basta mag-advance lang ka mo, hambal sila, makapreparar sila. Lutuan ka mo sa mayo ni Nijima Topas kag ni Digol pa ni Sara sa Cruising Patio Dueñas, Iloilo. 59 minutos na nakaligad sa alas 9. More power Iloilo, bringing more to life. When we first arrived, we said we'd be more. And we were. We said we'd give you more. And we did. We even sourced 100% of our electricity from renewable energy, all while having the lowest rates in the country. But wait, no, that's not enough. This year, we're going to do more. But what does do more mean? It means more upgrades. More trees, more mangroves, more fingerlings, more crops, and more fruits. More of her, more of him, more of you, more of us, more of her, him, you, and us, making this world a better place for them. More power is going to do more, because with more power comes great sustainability. Our roadmap, Wheels for Inclusive Development and Good Governance, has been the backbone of our mission in bringing our city to the next level. W, our first agendum among 6, stands for welfare.
Efficient traffic management is one of the important aspects of this platform. Iloilo City prides itself being a walkable and bikeable metropolis, hailed as the most bike-friendly in the country. Its wide diversion road, complete with pedestrian alleys and protected bike lanes, attract attention, acclaims, and accolades from all over the place. Ilonggos and visitors can stroll along spacious sidewalks without eyesores and lighter sides of the busy streets because of less traffic, while bikers are safe in sharing the roads. Here are some specific actions made to achieve efficient traffic management. An intelligent transport system is in the works for a centralized coordination of related choke points and gray areas in the field. This is one of the major features of the iCare Command Center at Gaisano Business Hub. Iloilo City is creating its Traffic Academy for knowledge and training of traffic personnel and drivers through annual refresher courses. The initiative will be established at Technical Institute of Iloilo City, Barrio Obrero Campus. We will be the first LGU having this kind of program. City Hall has provided 20 motorcycles for traffic personnel to perform their duties and conduct check of road conditions, especially on areas that experience congestion. 20 bike patrols are doing regular rounds along Esplanade to ensure enforcement of public safety. 2 patrol vehicles are being used to respond to assess and address urgent situations. The Public Safety and Transportation Management Office, Task Force ASIS, and Office of Barangay Affairs implemented the road clearing operations upon the orders of the national government. Iloilo City's efforts got 83% rating from the Department of the Interior and Local Government or DILG. For the displaced sidewalk vendors, due to the clearing operation, they were provided a new space. Financial assistance was also given to them so they can start anew. As Iloilo City levels up, it also gets to face more concerns, especially with regard to traffic. The city government has sought the help of the Metropolitan Manila Development Authority or MMDA in crafting a traffic plan in August 2019. City Hall personnel attended a traffic management seminar with the guidance of scientific and engineering experts. Slowly but surely, officials are optimistic this will give resolution to traffic problems. Iloilo City is geared towards developing more open spaces and access for pedestrian as well as alternative thoroughfares for riding public. We ensure that our city is highly livable and has competent value for safety, peace, and order. Level up Iloilo City! 7, go! DJ Obet. Hello mga suki! Bukas na ang Sarjan Many Grocery kung sa diin makapamakal kamo kag makapangompra sang kinahanglanon sa sulod sang inyo balay. May baligya man sila para sa mga okasyon. Hindi na kamo kinahanglan magkadto sa banwa kag syudad. Gani ano pang ginaulat nyo? Bakal na! DJ Obet. Ano pang ginahulat nyo? Bakal na sa Sarjan Many Grocery. Ari na ang ginahulat nyo! GCash is finally an accredited third-party payment center of More for Less. Pwede na subong makabayad gamit ang GCash app sa inyong mga cellphones. Just open your GCash app and look for More Electric Power Corporation under Electric Utilities in the Pay Bills option. I-download ang GCash app for faster, safer, and easier ways to pay. 5 more ways to pay sa aton mga accredited third-party payment centers para you have more time to do more and be more. Upholding the Uswag spirit, we are continuously gearing up our services for the Ilonggos.
Wheels for Inclusive Development and Good Governance is our roadmap in bringing our city to the next level. This sixth agenda platform composes welfare, health, education, environment, livelihood, and sustainability. With our ardent desire of attaining inclusive progress and making more promising practices, we continue to address issues through different projects and initiatives that truly make our wheels on the go. Balik kita sa atong pagpangalagad si LDS Poultry Supply na hamtang sa Barangay Bagakay, San Dionisio, Iloilo. Ang si LDS Poultry Supply nagabaligya sa mga feeds kag mga bulong para sa inyong kasapatan. Kadtuin nyo lang si LDS Poultry Supply sa Barangay Bagakay, San Dionisio, Iloilo. Ginapanagyan ni Cheryl Lucindo Diaz kag Totong Lerek Diaz. Kay Toto Chat, kay Bibida, mayong gabi sa Lucindo family, mayong gabi sa inyo. Pastor Ed Kasidsid sa Gimaras, kag sa kay Pastor Cesar Soyo, Attorney Nas, mayang gabi sa kay Toto Joyda, kag Ate Marie, kay Diraman, kay Ate Mars, mayang gabi. Ipabati ta sa inyong porsyon sa pagpatawag sa press conference ni Iloilo Governor Arthur Toto Defensor. Parte sa vaccination sa anti-rabies o kon rabies amoniblang mayara nga rabies vaccine subon ginapatigayon sa probinsya sa Iloilo, kag ang pag-alerto sa mga kabanwanan parte naman sa nagamatamad sa nga kaso sa dengue. Yari si Iloilo Governor Arthur Toto Defensor. Good morning po. Okay na ta ha? Go lang, go. May mga phone-in questions kami ikaroon from absent, di ba ko? Unang ko lang, sir, ang what had come up sa mga meeting ni mo with the department? Subong araw. Kaya na, it was like the Provincial Health Board. Meeting ka sa akong health board. Gabi, sa akong implementation sa universal health care. Sa preparatory stage, 100% you can ask Dr. opinion about it. So, maayo ang dalagan sa ating implementasyon sa universal health care law. Update mo sa dengue. But for dengue, set natin preparations because we have already issued Executive Order 270 and 271 underway na ang ating implementation sa mga order because of the rising cases of dengue na ang highlight. And also rabies, tackle na ng rabies na may mga measures tayo step up. Number one, we step up sa vaccination. Because we have achieved already 34%, target natin is 70% of the population. So, we will buy more vaccines and we will situate that ang bulong sa rabies available, and we have to advise nga ito nakasimanwa nga kung makagagali ka mo sa ibo kung saan tuwing magpa-injection kung dahil para sigurado. Kasi ba muna mga measures na doable immediately mahimo natin sa rabies. Of course, there are others. There are others systemic solutions natin. Pero mga doable with itong pwede sa atin ng vaccination and the medicine, of course. Nabatian si Iloilo Governor Arthur Toto Defensor. So nagapreparar sila sa mga pumuluyo sa probinsya sa Iloilo. Kung makagat ka mo sang kuring amo o ido, pa bakuna dayon kamo, pa-inject kamo dayon, no? Kahit ti budlay na,
may ang importante may ara man nga bulong, no? Sa provincial health, anti-rabies vaccine, no? May ara dira ko, no? Ang panawag nyo lang rabies ni na sang ido o kung labi na gid ng ido abi rabid. Ba disgrasya gi kamo. So may anti-rabies vaccine man ang probinsya sang Iloilo. So kadto kamo, no? Pakigangot kamo dason sa mga pinakamalapit nga ospital. Pa-inject kamo. Kay budlay na mabutang kamo sa langalang. Kay may na dumduman kita na nga gin karose sang kureng. Way sakbalong may gali nga ribes ang kureng kag ang amo duagit bilog, no? Way klabot sa 20 anyos nagbuka ka kwanto ang rabies to, no? Nagbuka ka sa likod ya pariyuman sa amo, no? Kay gali ang mga sapat to rabid. So hindi ka mo magatag kumpiyansa, masing ka mo gamay malang, pa-inject gid ka mo. Dagon ka mo man nagakapot o kung nagapanag-iya sang ido, bantayin nyo ido nyo, higtin nyo ido nyo. Kaya kung makakagat na, may ara ka mo nga sa labton, abi nyo pila magasto nyo, ginabulubanta mga 27,000 ang magasto nyo inyo ina sa saludon, no? Hasta nga hindi sabi makatrabaho, suportaro nyo na kay kamong gapanag-iya sa ido. May ordinansa kita na sa syudad, may araman kita nga mga national ordinance o kung may ara kita nga mga pagsulundan na da, no? May mga pagsulundan pero diri syudad may city ordinance kita na nga dapat talupang doon nyo idon nyo kay kung makakagat inyo ina responsibilidad. So halungin nyo ang inyong mga kabataan, halungin nyo man inyo ido. Sa mga gimaras noon, mayong gabi kay Leslie London nyo kag sa mga kupdanan niya sa Case A, mayong gabi salamat sa pagtanaw. I-check na to ang report ni Newsline Danny Villasis nagikan sa Gimaras, may drug bust operation. Palihog, standby. Newsline Danny, go ahead. Yes, Newsline Jenny. Yari pilaya ka mga balitan sa mga bayan sa province of Gimaras. Joint elements ng Belvista Municipal Police Station, papauna mga Police Major Kenneth Bermejo, kag sa PDEU, sa Gimaras, papauna man ni Police Major Ali December, o Police Ilas nga magtanao, nag-conduct sa bypass operations, sa bayan sa all poblasyon, Belvista Gimaras. Yes, no, this is all population, Belvista Gimaras. So, ang suspect nga ilan na aresto, pagaman isa ka bypass operations, isa ka dati nga drug surrendery. Kag isa, drug surrenderer? Yes, dati isa nga drug surrendery. Ang isa kilala, ang suspect nga mo si Hardy Cruz, itugot, 40 anos ang edad, isa ka tricycle driver, kag pumulyo sa mga nga barangay. So naman sa informasyon nga nagkandak isa ka bypass operations, ang isa ka pusher buyer, kag ito nga naaktuan siya, nga nagbalik siya sa pusher buyer sa magatapo sa nga kapulisan. So nakuha sa iya ang 8 tanan, isa ka bypass item, sa suspected siya po, kag may 8 pagid ka transparent, kag nga nasipituan man nga shabu ang nakuha sa iya, kag isa ka 500 piso bill bilang bypass money, kag cash nga nilambot din sa mga 2,133 pesos sa nagalain ini nga denominasyon. Nagpapagid siya isa ka black motorcycle Suzuki na smart nga mga color blue nga may sidecar, kag pati na ang labis ini. Kag of course, magkakandak na sa inventory, inigin-witnessan man sa barangay official, sa mo yang barangay, kag sa pag-witness man sa nagrepresentar sa DOJ, sa mo si Ginoong Ryan de Castro Ica Lopez, amon siya ang nag-represent sa bayan sa DOJ, sa ginahiwat ini sa iya ka
pag-inventory kag si Barangagawad ka Herman de la Cruz ilang pa ang maning duha nga naga-witness ang iyang inventory. So ang subject o kung ang suspect subong aron sa pag-inakop sa Baribistang Municipal Police Stations kag of course ang nakuha ng mga items kinpadala na ini sa may siyudad sa sa may Campo Delgado no sa may bahin sa Iloilo. Kag sa madal ka joint planning acquisitions ginkandak man sa Mina Police Station o kung sa Dumangas sa Dumangas Police Mina ang joint element of Mina Municipal Police Station kag sa Corinted Mina Police Stations ang nakandak isa ka operation sa pag-aresto sa isa ka subject o suspect isa sa may kaso nga murder. So ang report ng baton nga isa nag-cooperate man yan, nag-realize ang informasyon sa bahin sa Buenavista Police sa puna pa ni Police Major Direk Damigo kag iras nga mga tatang tanaho kag dito natikmay na siya Diaz sa Jomari sa barangay Nasareta Buenavista Gimaras nga may warrant of arrest nga issue inisa ni Honorable Judge Vicente Gu ang siya ang presiding judge sa bahay niya sa RTC 6 Barangay 68 Dumangas sa Iloilo. No, kagini may case number 21-01940. So nga mo ni ang service sa iya. So ang karon niya subject ang suspect nga ni ato na giton over sa katapo sa kapulisan. Samtang sa padayon sa iyang conduct sa Japon si Sige nga pag-conduct sa kining anti-minor will na may duwa naman na dakpan ito sa bayan sa Nueva Valencia, mga minor, isa 13 anyos, isa 14 anyos. Samtang sa Buenavista, may duwa naman nga nagdakpan na rather na kwansa din pang nabedo, gintabangan na. So, kwan sa hindi ba nakopulik kwan sa ginisalbar o yung mga minor nga ini. Samtang nagalapa ko nag-conduct sa anti-minor will sa provincial ordinance sa province of Guimaras, in provincial ordinance number 2015, series of 2015. No? So, kini continuous ini ang ilaya nga pag-conduct sa anti-minors. So, para mo na nasunari, mga report sa man sa province of Guimaras, ang Iloilonewsline na Danny Villasis para sa Iloilonewsline. Pagpamati dara kay Sir Joseph Oico, kay Ma'am Sheila sa Negros, mayong gabi man kay Sir kay branch manager, no, mayong gabi. Kay Sir Kasamaya ka Sir Kajente kag sa mga empleyado sang Balya ka Transit Incorporated, mayong gabi. Ipabati ta sa inyo ang pahayag ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos kay subong nga mga balita limpakapon do puro lang tanan mabongbong kag saram. Puro lang bongbong kag sara ang mga balita kay tigin na bantayan kung ano ang plano ni President-elect Bongbong Marcos. Anong plano ya? Ti subungod ang plano sini nga isuspend nila ang fuel excise tax para kuno nga matagan sang kaygayonan ang mga pumuloyo nga maka bawi man abi, no? Nga hindi matamaan bala ka matamaan sa kamahal sa mga balaklon, no? Kag sige-sige nga pagsaka sa petroleum products. Dari si President-elect Ferdinand Bongbong Marcos. I think there are other ways to handle the increase and the disturbances that we are having in terms of the petroleum products that we are importing. We can support those areas na tinamaan kaagad ng pagtaas ng presyo ng langis. Number one there was transport. And this is important because transport is going to be critical in the resurgence of the economy. So in terms of oil excise tax, I think we still have to look at that very well. If there is a commensurate
turn to somehow deferring the collection of the excise tax, what will be dahil siyempre the government needs the money, mahirap ang gobyerno sa pondo ngayon. The government needs the money. Pero kung talagang makikita naman, ano naman yan eh. Pag sinabi mo, tanggalin natin yung excise tax o bawasan natin yung excise tax, ano yung magiging effect? Doon talaga bang worth it ba na mawala yung pondo o yung income ng gobyerno? Kasi mas magiging maganda naman ang effect sa ekonomiya and makabawi tayo. So we have to study that. It's still a cost-benefit analysis. So it's not simple, but that's what we will have to do. But of course, that will be one of the areas that will be under intense study in the first few weeks. So studihan sa administrasyon ni BBM no kung kinanglan isuspend ni excise tax para nga hindi mabutang sa alang-alang, hindi matamaan sa kapigaduhon ang mga pumuluyo. So kabay pa ay labi na gini ang presyo sa bugas nga dapat ani matuman ini ang plano ni BBM nga himuon 20 pesos ang kilo. Padayon nung tatawala isa kanya sambalya nga himuon lang 20 pesos ni kabay pa tayo madayon no. Napabalita na po na maibababa sa 20 pesos ang kada kilo ng bigas. That's the aspiration. Paano po natin yung gagawin, PBBM? Ibubuhin natin yung value chain na pinag-uusapan ko sa Kausap ko na yung mga ibang trader. Baka pwede nating i-hold ng ilang buwan yung presyo ngayon. I think we'll be able to do it as a first step. But in the long term, we really have to fix our value chain. That's the only way. Ngayon, ang nagiging problema, one of the problems that is popping up in agriculture, yung edad ng ating mga magsasaka. I'm sure you've all seen the statistics. It's 56, 57, whatever. But that's not a good number. That's too high a number. And unfortunately, ang mga farmer mismo nagsasabi sa kanilang mga anak, huwag kang mag-farming, ang hirap ng buhay na ito. Mag-aral na lang kayo, magtrabaho kayo sa opisina. Kaya kami naghihirap dito para hindi nyo na kailangan gawin ito. And that's why young people are not coming into agriculture. Now, how do we change that? We must employ new technologies. It has to be industrial farming. It has to be, we have to, ang dami naman bago. Especially with the advent of global warming. Nakita niyo ba itong taon na ito? Naintindihan niyo ba yung weather? Kung kailan yung tag-araw, kailan yung tag-ulan. Sinasabi ng Pag-asa sa atin, tag-araw ngayon, pero panay naman ang ulan. Sinasabi nila, tag-ulan na, hindi naman umuulan. So, talagang masyado na magulo. That's why we need high-tech solutions. And that will bring younger people in. Because we're not talking anymore about traditional farming only. Of course, you will still have to put seeds into the ground. But marami ng bagong technologies that are developed by younger people. And so they can get involved in agriculture again. Like I said, COVID changed everything. We cannot depend on the old system. We cannot depend on on business as usual. That would be a disaster. The pre-pandemic world is never coming back. That is a hard truth that we all have to accept. And what's coming is something that we don't quite know yet, but it's beginning to show what that will be. So in terms of agriculture, we have to move with the times, and we have to be very open to new strategies, new technologies, new techniques, not only in the actual technical part of agriculture,
but also in the organization of our agricultural community and our agricultural sector. So, yeah, Kabay pa nga matigayon eh. Kabay pa nga mapurso ini. Nga tanan-tanan nga manghandom. Para nga mag-enjoy man kita nga aton nga mga kabataan maga-enjoy man. No? Pareho sa una nabutan ta pa nga ang mga presyo tama ka na nubo, no? Ang presyo sa petroleum products tama ka nubo. So kabay pa nga mabuhin-buhinan kung hindi gin magbalik sa puno to, kabay pa tani nga mapanubuan. Ti ang presyo sa bugas wala sa imposible na di. Kay kung na istorya naman ko no ni BBM, ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos ang iban nga mga traders, so may posibilidad nga magaupod sila sa plano kag handom sang bag-o nga administrasyon. Kabay pa no? Ti amo ni nga sitwasyon naton subong damo ang nawadan sa palangabuyan mo. Madamo ang mga naghangla, talang-talang, no? Madamo ang nali-off, madamo ang nawadan sang palangabuyan, kag madamo man ang mga nagkalamatay. So kabay pa nga wala na sang pandemya. Kung mag-ugyon kita tanan, laban-laban, ngong madula na malang ni ang pandemya. Sa Delcor Sound System da sa Bonifacio, Tanza, siyudad sang Iloilo, testingin nyo da kung mag-order, kuan nga mo da, maghiwat sang kapistahan nyo o kung mga okasyon, aradan Delcor Sound System. Pangitan nyo lang si GC Esperida, si Pari GC Arastan sa Bonifacio, Tanza, siyudad sang Iloilo. Taga Pinoy Frozen Foods. Ginapanagyanin pare Pinoy Baroka kag Nining Baroka ara sa sulod sang Iloilo Central Market. Kadtoy nyo da manami nga mga frozen foods ni Pinoy Baroka. Ag sa Load Lift Trading and Services isa man kadako nga construction firm nga nabase sa Metro Manila. Base lang pobra kamo balay, mansions nyo, kon supermarkets. Kadto lang kamo dira sa ilang opisina sa Block 5 sa Francisco Homes, Gio, San Jose del Monte City, Bulacan. Pangitaan nyo lang si Engineer Joey Diaz o kung tawag ka mo sa iyang mobile number 09